Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rauta ni 15 ki na 20 na daucuruvanua era dau vesu ena noda vanua ena veiyabaki ena nodra vakayagataka tu na ivola tara ni se passport, ka sega ni dina se sega ni nodra. Kaya na vunivola tudei mai na nona valenivolavola na Prime Minister Yogesh Karran ni qai dau vakatakila na ivola tara lasu na gacagaca ni veiqaravi vakatokai na International Border Management System kei na Interpol. Na tabana ni curuvanua e sa solia na vakatatara ki vua na Interpol Information System me na dikeva na veitukutuku e ratou katona, vakabibi ena passport butakoci kei na kena e lasutaki. Na veitukutuku oqo e qai dau wasei raraba kina rauta ni 194 na matanitu, ka vakarawarawataka na nodra vesu na vakayagataka tiko na passport e lasutaki. Laurai na kena sa lutu na iwiliwili ni lewe ni vanua ena yasana o Tailevu, ka ra beitaki ena cala ni lawa. Oqo na itukutuku e vakaraitaka na chairman ni matabose ni yasana o Tailevu, Rusiate Tudravu, ena kena vakacagau tiko na bose ni yasana ena siga nikua. Ia se dei tiko ga ni wiliwili levu ni lewe ni vanua era beitaki na lawa era cavutu mai na yasana o Tailevu. Vakacaucautaka o Tudravu na sasaga kei na cakacaka vata ni yasana ena kena sa laurai na lutu ni wiliwili. Mai vakacacani ena dua na kama e va na itikotiko ena bareki ni ovisa e Nasova, Nasese. Kaya e dua na lewe ni vanua, o Jone Ravili, ni vakabauta ni a tekivu na kama ni vo toka e 15 na miniti me 3 ena yakavi nikua. Ia ratou tarova rawa na daubukabuka na tete ni kama. Ki na qito, 11 na dauqito era na qito tiko mai ena Flying Fijians ena imatai ni gauna ena sota kei na Barbarians. Lima era na tekivu mai wili kina o Samuela Tawake, Temo Mayanavanua, Teti Tela, Jiuta Waqaniqolo kei Enele Malele. Ena itutu ni veisosomitaki ena tiko mai kina o iratou na vo ni ono, qori o Tevita Ikanivere, Tevita Naqali, Mesulame Kunavula, Peni Matawalu, Caleb Muntz kei Cyril Rees. Flying Fijians ena sota kei na Barbarians ena veimama ni 3 ena mataka ni Siga Tabu oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Na wai ni mategaga ni veivakamatenitaki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.